Эфирехь ю Маршо радио. ПхоьалгӀа шо ду Соьлжа-ГӀалахь «Дахаре дог дохийла» цӀе диллина арахь лелачу дийнаташна гӀо латтош йолчу волонтерийн цхьаьнакхетаралло болх бен. Нохчийчохь ша цхьаъ йолу дийнатийн хӀусам ю иза. Цомгуш долу урамашкахь схьагулдина 200 герга жӀаьла а, цициг ду цигахь кхобуш. Царах ах бохург санна заьӀап ду. Цхьаммо дола ца дахь, хӀаллакьхир а долуш. Меттигера йиъ яхархо ю церан дола деш: Ибрагимова Румиса а, Данеш Елена а, Зумаева Элита а, Клементьева Ольга а. Церан терго йина ца Ӏаш, Ольгас шен цӀахь Ӏуналла деш ду кхин а 30 цициг а, диъ жӀаьла а. Уьш дерриш а арара схьалехьийна ду цо. Луш белхан алапа а доцушшехь, оцу зудабераша дарба до царна, юург латтайо, ловза цаьрца, мерза хударш до царна, къинхетамечу бахархошкара ахча вовшахдуху церан хьашташна, лоьху царна керла хӀусамаш. Иштта хьоьху дийнаташна стерилизаци ян езар а. Зумаева Элитас дуьйцу. Республикехь хало ду стерилизацица дерг. Нах ца кхета иза оьшуш хиларх. Кест-кеста базаршкахь охьатуьйсу наха цицигаш, тӀаккха машенаш хьоьшу уьш. Цунна са готта цхьа а вац. Бакъду, тхуна бехкаш дохку цара, нана хила Дала елла бакъо ца йоьту оха царна бохуш. Нахана совдевлла, оьшуш доцу дийнаташ даржа ца дайта хьийза тхо, цаьрга бала ца хьегийта. Нохчийчоьнан пачхьалкхан телевизионехь ролик гайтира оха, стерилизаци яр къа доций а, могушаллина таллам бар а, мехе деттар а санна пайде хӀума дуйла дӀахоуьйтуш. ДаьӀна дийнаташ дуккха а деха. Оха жӀаьлеш лоьцу, царна стерилизаци йо, нагахь санна уьш могуш делахь. Цул тӀаьхьа лергах чӀуг тосий дӀахоьцу уьш латточу меттиге. Цицигашна лергах билгало уллера дац, амма бакъду, тхаьш Ӏалашден массо а цициг цӀерашца девза тхуна: Арина, Чернышка, Палитра, Замишка. Дукха хан йоццуш тхайн хӀусамна гена доццучохь еш карийра тхуна, таӀӀийна чудоьхкина цицигаш дохкуш. Цицигаш дуучу Китайхь кулинарин фестивалашкахь хуьлург карладаьккхира суна оцу суьрто. ДӀаладоьгӀча цу чуьра цхьа цициг делла хилла. Со хӀун ала гӀерта, и цицигаш дӀакхийсинчо доккха къа латийна шена стерилизаци йинчочул а. Тхан волонтерийн цхьаьнакхетараллина тӀедогӀуш цхьа а ахча дац. Тхо массо а цхьацца меттигашкахь, белхашкахь ду. Балхара девллачул тӀаьхьа дийнаташца хан йоккху оха. Ветеринарашна дала а, дийнаташна юучунна а гӀо хуьлу тхуна бахархоша лучу ахчанах. ХӀора еарин дийнахь Инстаграмехь «Надежда на жизнь Грозный» олий дӀакхайкхадо оха, шайн таро ерриг даларе дог дохуш. Волонтераш тӀе ца тоьу, ахчанца а къоьлла хьоьгу. Дийнатийн хӀусамна даим гӀо оьшу, дуьххьара шайн дӀадуьйладаларх дуьйцу Элитас. Цхьа пхи шо хьалха сайн доттагӀашца урамашкара да воцу цицигаш схьа а лехьош, уьш дузо дуьйладелира тхо. Цхьана дийнахь машено хьаьшна жӀаьла карийра тхуна. ТӀаьххьара ши ког а юха лелалуш яцара цуьнан. И тайпа дийнаташ кхин дӀа а хир дуйла хаьара тхуна. ТӀаккха ойла хилира тхан хӀусам оьшу кхарна аьлла. Цхьа а чохь Ӏаш воцуш, ток, хи а доцуш, дӀатесна цӀа карийра тхуна юьстах. Амма йоккха уьйтӀе яра цигахь. Тхаьш тойира оха и хӀусам, оьшу коммуникацеш тӀе а ялош. ЖӀаьлешна дарба а дира оха, юхайойначу жӀаьлешна леррина гӀудалкхаш ийцира. Цхьа хан яьлча жӀаьлен летаро лулахой карзахбехира. Цара арз дира хӀусам долахочуьнга, ткъа цо цхьа де хан елира тхуна шен кертара арадовла. Таро йоьхнера тхан жӀаьлешна дан хӀума доцуш. Мах белча а уьш чохь дита хӀусам ца карайора тхуна. Социал машанашкахь посташ язъярх гӀо ца хилира. Эххар а Нохчийчоьнан куьйгалхо Кадыров Рамзан велира тхоьца зӀене. Цо дош делира тхуна, шу цхьаммо ара а дохур дац, са ма гатде аьлла. Дийнаташна леррина ша керла хӀусам йойтур ю, элира цо. Бакъдерг аьлча, иштта маса цунна гӀуллакх хир ду аьлла тешаш дацара тхо. Ши бутт хан яьлча, Старопромыслан кӀошта дӀакхелхира тхо. Гено ду цига дӀалела, амма жӀаьлен летарш цхьанна а новкъарло ца йо. Офис гӀишло ю тхан, 36-чоь ю жӀаьлешна а, цицигашна а, гонах йина керт а йолуш. Керлачу гӀишло чу тхо дехьа долчу дийнахь ша Кадыров Рамзан кхечира. Марта цӀе йолу заьӀап жӀаьла а, бӀаьрса доцу Дарира цициг дӀадигира цо шена лело. Ша цу шинна дола дийр ду аьлла тӀе а лецира. Цхьа хан яьлча мехкан куьйгалхочун йоӀ Ӏайшат еара тхо долчу. Шен ден цхьа леррина уьйр ю аьлла дийцира цо тхоьгара дигинчу цицигаца. Ша бӀаьрзе делахь а, уьйтӀахь гулбеллачарлахь иза дика вевза цунна, бохура цо. Нохчийчохь жӀаьлешца йолу юкъаметтигаш чолхе ю. Башха лелош дац уьш керташкахь. Цундела Ӏаламат таронаш яц тхан заьӀап жӀаьла цхьана хӀусаме дӀанисдан. ЖӀаьла лелор хьарам ду бохуш кхоллаелла стереотип ю нехан, дуьйцу Элитас. Ма-дарра аьлча, дихкина ма дац жӀаьла лелор а, Дала кхоьллина дийнат ду-кх иза. Цунах хьакхавала мега, амма жӀаьлин туй боьха ду олуш ду. Цундела хӀоразза а жӀаьлех хьакхавеллачул тӀаьхьа ламаз карладаккха деза. Суна хазахета Соьлжа-ГӀала богӀучара жӀаьлеш лелош, цаьрца урамашкахула буьйлабелла уьш лелаш а. ХӀунда дийцахь а, кертахь лело йиш ма ю жӀаьла. Суна бевзаш нохчий бу, жӀаьлешна бун а йина, уьш кертахь леладо цара. Кхечу регионашкарчу волонтёрашца уьйраш латтайо оха. Цаьргахула масийттаза жӀаьлешна хӀусамаш карийна тхуна. Ӏаламат дуккха хазахетар ду иза тхуна. Цхьана Нохчийчохь пхеа баттахь ши жӀаьлин кӀеза цхьацца хӀусамашка дала ницкъ кхаьчна тхан. Бакъду, цицигаш дӀаэца реза хуьлу дукха хьолахь. Цхьана бетта чохь кхо-диъ цициг дӀатардо оха хӀусамехь. Цхьаболчара яздо тхоьга, урамехь дӀатесначу цицигашна тӀехдовлуш, хьалха моьттура шайна, ша иштта дӀалела и цициг. Амма хӀинца шу бахьанехь хиъна шайна де доцу, гӀо оьшу дийнат иза хилла. Оцу дешнаша оха лелориг маьӀне хоьтуьйту тхуна.